Sgwn i lle mae yn mynd â hi. Declan, dwi'n meddwl. Ie, Aberlogyn Riba, yn berchnogaeth Byron Preston, sydd yn mynd ar Pencampwriaeth. Ie, Pencampwriaeth yn mynd nôl i Sir Gar. Byron Preston. Declan yn arddangos wedyn. Y tad Giler Liwc ar fam Aberlogyn Golden Pearl. Mae'r Gio Wobr yn mynd i'r eboles blwydd. Owen. Ie, Cwmenfys Gwenan, dwi'n meddwl. Chloe Deakins, Llan Morlais Sylvester ar fam Cwmenfys Rhysian. Winning the Youngstock Championship at the Royal Welsh Show. So remember, tomorrow we'll be starting at 8 o'clock again. Diwrnod arbennig iawn i Byron Preston ac Declan Davies. In the Welsh Mountain Pony. A chwarae teg, oedd y ffili yma'n smart iawn i dosbarth hefyd yn sefyll allan. Ydy, mae hynny'n wir. A diwrnod yr ebolesi wi heddi ar draws y cylchoedd yn dyfeg gyda'r adran A, yr adran ec a'r Cobiau Cymreig. Felly'r diwrnod y rhai benywedd i wi. Simon Bigley, wrth gwrs, yn mab i ddiweddar Len Bigley oedd yn ymyd enwog gyda'r ymyd y cyffyle. Ac gwrdd Simon yn edrych yn mlaen yn fawr iawn at feirniadu yma yn y sioe. Felly Declan arbennig ddigon wedi cael llwyddiant yma gyda'r dangyfrwy lliw ddoi. Ond heddi yn hawlio'r Pencampwriaeth Ifanc gyda'r eboles. A dyma ni Chloe Deakins o Landinam, ger Cersws. Hi sydd yn mynd ar Gio Wobr, a dwi'n siŵr fydd hi'n hynod falch. Wedi cael diwrnod arbennig iawn heddiw yn y sioe. Y teulu wedi bod yn clwm y gyffyle ers blynydde, ond Chloe a chwiorydd wedi penderfynu canolbwyntio ar y cobiau a wedi prynu ambell i eboles yn ddiweddar ac wedi cael dipyn o lwyddiant hefyd o hefyd. Llongyfychyd mawr i Byron Preston o'r Gwyr yn ennill Pencampwriaeth Ifanc yn adran y Cobiau Cymreig gyda'r eboles 2 flwydd oed, Aberlogyn Riba. I'm just going to ask you, wonderful people of Wales, to actually help us encourage these beautiful birds. Every single time we give you an opportunity to give them a little clap.